Iniciando grabación. Con música que no tenga copyright. Lo que voy a mostrar hoy día es cómo vamos a hacer un upgrade a este computador. Vamos a instalarle un disco duro de estado sólido y vamos a colocarle una memoria RAM de 8 GB. De 8 GB de DDR4. Un computador bastante bueno realmente. A ver, un HP. Un Core i5 de séptima generación. Voy a tratar de no editar este video cuando se rompan las cosas y eso, pero no, eso no pasa. Vamos a tratarlo con harto cariño, a ver qué pasa. Aquí vamos a adelantar el video así. O quizás no. Vamos a sacar la batería primero. Aquí está cerrado. Chao batería. Y vamos a empezar a sacar los tornillos. Bueno, este ya lo había empezado a sacar. Y dije, ay, ¿por qué no hago un video mejor? Pues así aprovecho de mostrar cómo se hace esto. Generalmente uno como técnico no conoce todos los computadores, quizás nunca los conozca todos, porque hay muchos modelos diferentes y todo. Lo que sí es que la mayoría cumplen algunas cosas en común, que vamos a tener que ir viendo en el camino. Hasta ahora por lo menos los tornillos, esos son todos iguales. Estos son más cortos. Tengo 4 tornillos largos, 2 más cortos. Fácil de identificar hasta ahora, por lo menos. Generalmente uso unas cajitas que son para ir separándolos. El dueño de este computador igual se quejaba por el computador, estaba buscando comprar un computador nuevo. Pero es un i5, es potente. Como había dicho por ahí en una notita, que los procesadores ya llegaron a velocidades importantes, entonces ya son todos rápidos. Hay muchos procesadores que son rápidos. Vamos a buscar la herramienta. Siempre trato de buscarle el lado más amable de donde se saquen estas partes. Algunos vienen así, pero muy a presión. Y es importante igual tratar de hacerlo con el mayor cuidado posible. Aún así, sin hacerlo, o sea, tratando de hacerlo con el cuidado posible, pueden que haya piezas que ya sus plásticos estén, como se dijera, gastados, por decirlo de alguna manera. Y ya está propenso a ser quebradizo. Y eso es lo que pasa con los plásticos también. El plástico, la temperatura. No todos los plásticos están hechos para... O sea, el plástico va a durar siempre, pero la estructura del plástico es la que varía con el tiempo y las condiciones del ambiente. ¿Ya? Bueno, en este por lo menos no se saca el teclado. Creo que ya saqué todos los tornillitos habidos y por haber. Sería cosa de seguir nomás. ¿Cómo se ve ahí? Ah, no se ve nada. Qué bueno, porque ahora lo voy a romper. No, mentira. Hay que buscarle. Chun, chun, chun. Me pregunto a la gente que hace esta música, ¿por qué será sin copyright? ¿Será gente que ama lo que hace? Porque se supone que es como por decir free to play, free para reproducirla. La puedo tener de fondo y puedo evitar que este video tenga publicidad y esas cosas, las de YouTube. Ah, ya sé. El secreto de estos computadores. En alguna de estas partes tienen tornillos. ¿Ya? Vamos a ver. Yo me atrevería a decir que es atrás, si es que no tienen los 4. Oh, no tiene atrás y adelante. Y si no tiene adelante, tampoco. Oh, no tiene ni atrás ni adelante. He quedado como un ignorante.
No creo que tenga acá y no de los lados de acá. Generalmente tiene o adelante o atrás. Entonces solo es cosa de seguir intentando. Ujú. Ahí está. Le he dado más vueltas que vueltín. Por fin. Wow. Cámara. Ah, enfoca. Ah, me falta un camarógrafo. A ver, enfoca aquí. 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 Ahí. No le chunto ni a la cámara. Ya. Bueno, qué bueno que no tenga tantos tornillos. ¿Ya? ¿Qué es lo primero que podemos ver aquí? El ventilador. Ya veíamos que tenía polvo en todo caso. Así que ya se puede observar que está con... puede tener pelusas o algo así. Podemos ver también que tenemos el módulo ahí disponible de RAM, que es el que le vamos a colocar ahora. Aquí está el disco duro que vamos a sacar para colocar el nuevo. Tenemos un puerto SATA disponible aquí, por lo que creo que puedo instalarle un CADI también para dejar este disco duro como secundario y acá dejar el disco duro SATA que vamos a instalar, el Solid State Drive de Egritis. Entonces con todo eso debería quedar pero tiki-taka. A ver, voy a ver al tiro antes de seguir si puedo colocar el CADI. ¡Jua! Este es el famoso CADI, que ahí dice Second HDD CADI, para convertir un disco en secundario y ocupar esta bahía. Este computador no tiene ni siquiera aquí no tiene el slot para sacar ni el CD ni nada, pero sí tiene aquí el espacio para colocar un disco. Así que bacán. Pero no tan bacán porque estoy viendo que tiene estas cosas en la tapa. Ajá. ¿Podrá el mago enmascarado? Eso va... al menos que no llegue hasta abajo. Pero sí, yo creo que tapa ahí. Qué loco que la tapa tenga eso. Me queda dando vuelta. Ya, pero mientras tanto sigamos. Voy a sacar esto de aquí. Voy a bajar el CADI también de lado. Voy a tomar agüita. Siempre he dicho que no me gusta mucho esta música porque es como tan... que todos la ponen. Ya entiendo por qué, porque no tiene copyright. Lo sigo diciendo. Aquí los switches siempre hay diferentes formas de sacarlos. Wow. Camarita enfoca. ¿Qué está enfocando la cámara ahora en este momento? ¿Se podrá hacer que enfoque bien? Debe estar con autoenfoque. Ya no importa. Filo. Para sacar el disco duro no hay más tornillos. Igual debe tener como un pegamento. Parece que igual hay que sacar aquí la otra parte del switch, el flex entero. Y hay que sacar todo. Vamos. Hay computadores que facilitan este trabajo y hay computadores que no. Hay de todo un poco. ¿Ya? Este es un parlante. Debe sonar rico porque es grandecito. ¿Y habrá que sacar esta tabletita también? Sí, hay que sacar esta tabletita con el puerto USB. Me da vuelta todavía porque tiene el puerto SATA, que es para CD o para, en este caso, un segundo disco, pero en la tapa tiene
Esas patitas extrañas. Chao, disco. Un disco normal de 1 terabyte. ¿Por qué? Ya, vamos a ir con otra parte también mientras. Antes de colocar cualquier cosa, vamos a ir con la mantención del hardware esencial, que sería el ventilador. Vamos a revisar aquí la pasta térmica, cómo está. Que lata que no enfoque bien aquí abajo, pero bueno, algún día tendré una cámara pro. Tengo tantos amigos que tienen cámara y todo. Deberían ofrecer sus servicios para emprendedores y cosas así. Ofrezcan trueques, unos trueques de servicios. La, señor francés. Esto puede ser 1 año, como también pueden ser 3 meses de polvo, porque todo depende de donde uno lo use. Obviamente, si uno usa en lugares donde se levanta polvo, esto lo atrae. Así que es normal, no es así como qué cochino, no. Todos los computadores se ensucian así. Ya voy a sacar el tiro. No, antes de seguir voy a sacudir un poco de polvo. Antes de abrir la parte del CPU, porque hay que evitar que entre. Yo creo, o sea, no va a pasar nada serio, pero mejor evitar, porque una partícula de polvo que después haya quedado aquí encima y esto se caliente puede generar más calor. Porque el polvo puede tener partículas de otras cosas, pueden ser partículas metálicas, pueden ser, pero bueno, eso creo que es química. Tenemos que aplicar torque manual aquí, parece. Sí. Generalmente estos tornillos ¿cómo se llama? Del CPU se tienden a endurecer producto del calor. Esto a mí me dice que sí, que igual se está elevando la temperatura más quizás de lo que debería. Cuando pasa esto, claro, hay que aplicar torque manual primero y luego aplicar una herramienta como esta. Bueno, aquí no estamos usando pulsera antiestática, que de repente podría ser útil, pero hay casos muy particulares en los que podría producir algún daño. O sea, tomar agua encima de un computador es malo, no se hace. Agua. Chan chan. Pasta disipadora. Bueno, aquí por lo menos a la parte del disipador, la parte donde van los chips está marcada. Eso quiere decir que estaba ahí el fierro con el fierro. Uy, no encuentro la cámara, esta cosa. Ahí está. El fierro con el fierro y todo. Y en la parte del CPU también se ve que está como el fierro del chip. A eso me refiero, ahí como eso. Cuando esto hace contacto fierro con el fierro del disipador y no hay pasta disipadora entre medio, no se disipa bien el calor. ¿Ya? Así que sí está bien hacerle ahora una mantención a esta parte. ¿Ya? Bueno, tenía por acá. Primero voy a ocupar un pedazo de papel. La pasta disipadora, como ya he dicho, puede ser conductora. Algunas pastas disipadoras tienen ciertos metales, porque claro, los metales son buenos conductores de la temperatura. Pero si se mezcla con alguno de estos chips que hay por los lados, puede ser peligroso. No es así como siempre, pero sí podría. Así que por eso hay que tratar siempre lo más posible de evitar que queden las partículas aquí de la pasta antigua, etc.
Ya, si es necesario usar alcohol isopropílico, por ejemplo. Igual voy a usar unas gotitas aquí. Ya, que no venga para acá, para el lado de la RAM. Fuera, fuera, fuera. Uah. Un poco de alcohol. Bueno, cotonito nuevo mejor. Debería tener una cámara que sea suma y para ver aquí de cerca esto. Ah, ya veo por qué la música sin copyright como que se repite cada rato. O quizás ya llevo como 50 minutos de video y no me daba cuenta. Ah, no, llevo 15. ¿Podría demorarme menos de 2 horas? Quizás sí. Ya. Tengo limpio. Uy, me da vuelta todavía porque tiene ahí ese impedimento para colocar el disco secundario. De todas maneras debe haber una forma de adaptarlo. Debe existir, ¿cómo no? Muy raro. Porque claro, ahí se ven los dos puertos. El puerto del disco duro normal y ese puerto SATA también que es más chiquitito, pero es porque es de unidad óptica o para colocar un disco secundario. Pero la tapa impide poder colocarlo. Me quedo dando vueltas para pensar. Wow. Ya, bueno, eso por el lado bueno, y aquí este ventilador lo voy a limpiar por acá abajo mejor, porque tiene mucho polvo. Vamos a sacudirlo bien. La mayoría de estos no se pueden desarmar porque vienen sellados. Ahí, por ejemplo, habría que abrir esa patita para abrirlo por dentro. Así que, de todas maneras, se ve que funciona. ¿Eh? Si el ventilador, aún estando lleno de polvo, ahora son buenos los ventiladores y funcionan harto tiempo. Pero ¿para qué vamos a tentar a la suerte? Mejor hay que limpiarlo cuando se pueda. Hacer una mantención una vez al año. Algunos cada 2 años, algunos cada 6 meses. Todos los casos son especiales. Uno tiene que ser consciente si el computador lo está usando en un lugar con mucho polvo. No me vaya a venir aquí una partícula de algún virus extraño. Voy a usar algo especial. Una pistola. Un secador de pelo. Si las herramientas hay que usarlas para muchas cosas, no porque sea un secador de pelo, solo va a servir para secar el pelo, ¿no? Es más, yo no uso calientacama en invierno, cuando tengo mucho frío, secador de pelo, aire caliente para adentro. ¿Quién más lo hace? Vamos a patentar esa idea, a patentar. Que patenten ni que eche cuarto, todos pueden hacer lo que quieran, nadie es dueño de nada. Ya. ¿Listo? Si el ventilador girara mal, sería necesario lubricarlo. Le echaríamos una gotita de aceite o de WD-40, según lo que sea más conveniente. Pero el ventilador está funcionando bien. ¿Ya? Y la parte del... Esta me falta también, que ahí tiene una amigas pelusas también.
Me hace falta un soplador, algo así. O sea, el secador de pelo tira harto aire, pero algo más fino, algo que tira así como por estas rendijas. Pero mientras tenga pulmón, uso el pulmón nomás. Pero cuando ya no tenga pulmón, que puede pasar en cualquier momento, también hay que sacar la parte disipadora de la parte del disipador. Hay un video por ahí que muestra diferentes formas de echar la pasta disipadora, de poner la pasta disipadora en el CPU. Pero yo opino que simplemente tiene que quedar una partícula delgada lo más uniforme posible. Wow. Bien, tiene que quedar bien limpiecito. Entonces, proseguimos. ¿Dónde dejé aquí está. Ya estamos seguros que no hay polvo. Este tornillo igual está medio... Mejor apretarlo un poquito. Las bisagras. Vamos con la pasta disipadora. Pastita. Pastita. Vamos con una palita, vamos a esparcirla. Tampoco es que tenga que quedar perfecta, porque ya la pastita se va a disipar, o sea, se va a expandir sola cuando haga el apriete después con el disipador encima. Así que siempre igual va a esparcirse un poco hacia afuera. ¿Ya? Creo que falta un poquito. El restante igual se lo coloco aquí al disipador. ¿Ya? Si la cosa igual es que sobre, pero un poquito, que quede bien esparcido, que todas las partes del chip importantes tengan un pequeño bloque de pasta disipadora entre el fierro y el otro fierro. El fierro del chip y el fierro de esta cosa que es la que va a disipar el calor hacia afuera, que el ventilador va a expulsar. Cuando uno coloca el disipador, la mayoría de las placas tienen unos números ahí. No sé si se alcanzan a dar. No creo. Falta un camarógrafo ahí, bueno, ahí se ve el 2, arriba se ve un 4. Ya, la cosa es que los tornillos tienen un orden sugerido para atornillar. Ya que de repente es bueno seguir. Si se puede, se sigue. Y si no, no se sigue. Lo que sí, el apriete tiene que tratar de ser uniforme, o sea, no apretarlos todos al mismo tiempo, para que así la pasta no se vaya solo hacia un lado, por ejemplo. Que al momento que el apriete quede la pastita ahí en ese momento lo más esparcida posible en el chip. Tampoco hay que dejarlos muy apretados, porque como vimos, sacarlos cuando quedan muy apretados igual puede ser ahí, uno puede echar a perder
el tornillo y eso sería un poco ya complicado. No, no es fatal, pero sí es complicado. Por lo menos para la siguiente persona que tenga que sacar el ventilador. Vamos a abrir el amigo SSD. Ya aquí ya está el disipador conectado con todo, así que ya la parte de la mantención interna debería estar ok. Me encantan estos discos, como que vienen con una esponjita ahí súper elegante. X-Ray Discs. Estas cosas hacen volar los computadores. Vamos a colocar uno de 256 ahora. Tenemos que ocupar esta la carcasa que propone el fabricante. HP. Con poco torque. Fuera. Activarla, vamos a pegar una pequeña sacudida. Ahí está. El tamaño de estos discos es bastante estándar, pero hay unos que son más delgados incluso. Música sin copyright. Estoy cachando que voy a subir el video a YouTube y YouTube me va a decir su video está acusado por copyright. Tendremos que llenarlo de publicidades. Qué fome. Disco SSD conectado. Ya, tenemos que volver a montar ahora la plaquita USB. Ajá, no, este no es de... Entre las dudas... Bueno, tengo el cepillo esto primero.
este tornillo viene de acá. Ya está afuera. Oh. Hay un dato súper importante que me acabo de percatar. Que pucha, a lo mejor no se va a observar aquí con esta cámara. Pero en el parlante se ven partículas metálicas. Es como polvito que se ve ahí, como rayita. Ahí se ven. Ahí están. Ahí están. Eso. Esas son partículas metálicas que quedan pegadas al ventilador. Acá, o sea, al ventilador, perdón, al parlante, porque el parlante tiene un imán. Y si en un computador hay estas partículas, quiere decir que en el aire donde se usa este computador hay partículas metálicas. Entonces, si quedan atrapadas aquí, también están siendo atrapadas hacia adentro. Así que hay que tener mucho ojo. Yo cada vez que veo un computador, con este detalle, le digo a la persona que está expuesta a partículas metálicas. Y eso es peligroso. Peligroso. Imagínense la gente de allá de la playa Quintero. Esa gente tiene problemas con eso. El aire es tóxico. Hay partículas metálicas muy chiquititas que andan dando vuelta en el ambiente. Así que ojo con eso. Bueno, y aparte las partículas ahí pegadas al parlante, si son muchas, producen el chicharreo. Así que también, si usted escucha que su parlante está chicharreando, puede ser por eso. Pueden ser muchas causas, puede ser parlante roto, etcétera, etcétera. No soy experto en parlantes en audio. Es como la electrónica auditiva. Vamos con la RAM. Una RAM Crucial de 8 GB DDR4. Ojalá que funcione. ¡Pium! Entonces ahora tenemos el disco de 250, una memoria de 8, la otra memoria no recuerdo de cuánto me dijeron que era, pero no importa, la vemos después. Ya, y este computador ya debería estar listo para partir. Aún así me sigue dando vuelta. ¿Y por qué no me permiten colocar este aparato? O sea, no es problema particularmente con el aparatito. Es como con la estructura del notebook seguramente. Para que no fuera tan poco firme por detrás, me imagino. Ya, porque ven, esto es como la estructura del CADI. Yo debería pescar el disco antiguo, colocarlo aquí adentro. ¡Chum! Ya, y esto, a través de ese slot, de ese puerto, que se fijan que es igual al de acá, ahí es donde hace contacto. ¡Chum! Y listo. Debería poder tener CADI este computador. Pero estos topes de la tapa son gordos. Entonces cuando yo coloque la tapa aquí encima,
no me va a dejar cerrarlo. Así que vamos a tener que conversarlo con el dueño, porque quizás se lo cortamos. Cortamos, adaptamos el CAD y todo para que quede igual adentro. Le podemos sacar las partes metálicas, porque aquí solamente se necesita el contacto con esto para que el disco duro funcione. ¿Ya? Así que, pucha, por ahora no vamos a colocar el CAD, pero vamos a echar a andar la máquina. Me falta este flex. Un flex. Ya los flex vienen escritos. Ahí dicen, por ejemplo, este dice ahí Mainboard. MB dice. No creo que se vea. MB. Ya quiere decir que ese es el lado que va hacia la placa madre. Y la otra parte dice DB, que puede ser cualquier otra palabra. Puede ser dispositivo externo, puede ser. Según como le hayan querido colocar, ¿no? Fium, flex. ¿Ya? No, me falta este tornillito. Solid state. Llevo 36 minutos. Voy a ponerle la tapa, pero no lo voy a atornillar porque quiero primero preguntar qué hacemos con si le tratamos de colocar el disco duro o no. Porque también el disco duro se puede usar externo con un cofre USB solamente, y era. Y ahí nomás no lo voy a cerrar tanto. ¿Ya? ¡Shum! Vamos a ver el cargador. Este cargador está muy bien doblado. Las formas de doblar los cargadores tienen que ser así, ¿ya? Evitando que la parte de este cordón se doble mucho y bueno, el otro lado también. Así que felicitaciones a la persona que tiene sus cables así. El arsenal de pendrives. Windows 10. Vamos a poner el pendrive. Y vamos a echarlo a andar, ¿no? Ahí toma, no tan bien abierto. Déjale, ahí viene. Como hay cambio de hardware y todo, la vida seguramente va a estar más lenta. Pero que haya encendido quiere decir que ya reconoció la memoria RAM y todo, es lo más probable. Y miren, hasta partió el Windows inmediatamente. Estos son casos que no se dan muy a menudo porque a veces hay que configurar para que el computador inicie desde el USB y no desde el disco duro que está adentro, ¿ya? Así que vamos a configurar aquí las cosas necesarias. Chile. Siguiente. Instalar ahora. La velocidad con el disco duro SSD es bastante diferente, muy diferente. Pero igual creo que debería adelantar este video. O quizás no. Mejor no. Aparece el disco duro de 250. Está bien. Mientras tanto, uno va ensuciando y hay que ir limpiando al tiro, ¿no? Para no quedarse con la suciedad.
genera ahí la basura disponible. El CADI. Claro, como les decía, al fin y al cabo lo único necesario es una parte que está aquí, que es esa, la que transforma ese conector en el otro, una parte, y el espacio donde vaya el disco adentro. Y nada más, toda la otra estructura no es necesaria. Y bueno, adentro ubicarlo de alguna manera para que el disco duro no se mueva y no sufre ningún daño. Por aquí. Después hay que limpiarlo completo, obviamente, pues vamos a limpiarla ahí, la pantalla, todo, con un limpia pantallas, pañito limpia pantallas. Este procedimiento para instalar el Windows 10 casi en cualquier computador. Aquí tuve la suerte de que el computador, la BIOS, ya estaba configurada para que iniciara desde el pendrive o desde un dispositivo UEFI disponible. En este caso el disco duro del otro estaba vacío. El pendrive tiene un sistema operativo, entonces la BIOS del computador supo iniciar desde el pendrive porque el pendrive era lo único que podía instalar, o sea, iniciar cualquier sistema en el computador. Eso es bastante interesante de las BIOS UEFI y los sistemas más modernos. Reiniciar ahora. Este proceso en un computador con un disco duro normal es el famoso formateo y el que tarda a veces más de una hora según el estado del disco, etc. Ahora estamos viendo la instalación en un disco duro SSD con el computador ahora como más RAM de la que tenía, ojalá si es que la reconoció, así que debería ser todo mucho más rápido de lo que normalmente, o sea, si tenemos suerte quizás terminamos todo el proceso en una hora. O sea, falta cerrar los tornillos de la tapa que no lo hice esperando, porque después no voy a poder colocarlo en este video, pero después tenemos que ver si le colocamos el disco o si no, se usa externo, como decía. Preparando. Esto es una brocha, pero sirve para limpiar cosas. No solo para pintar, lo que decían delante, las herramientas hay que usarlas, si funciona hay que averiguar si es compatible con lo que uno necesita hacer, y si lo es, hay que hacerlo nomás, hay que usarla, si está disponible. Las herramientas, eso nos hace técnicos, eso nos hace tecnólogos, el uso de las tecnologías, esto es tecnología, una brocha es tecnología, este supercomputador es tecnología. Vamos HP, sorpréndenos. 44 minutos de video. Yo creo que no voy a adelantar el video, sino que voy a... O sea, que uno le vaya adelantando nomás con el dedito hacia adelante. Un momento, dice nuestro querido HP. Es momento de elegir el país, Chile. Teclado, Latinoamérica, tiene la ñ, omitir. No quiero más. No me quiero conectar a internet al tiro. Luego, continuar con la configuración limitada, porque no quiero configurar nada. Quiero que el computador me diga bienvenido. Quiero que me diga bienvenido. Quiero poder acceder al administrador de tareas y a las características que están instaladas, ver si está instalado el disco duro,
ver si le reconoció la RAM. Y con eso, ok. Sin querer coloco ahí X-Ray y se ve justo ahí haciéndole publicidad. Un momento. Cuando encendí este computador, al principio, voy a colocarle nombre HP nomás, después le cambiamos el nombre por la persona que lo va a usar. Sin contraseña. Cuando lo encendí, bueno, aquí aparecen los servicios de Windows que yo los desactivo todos. Después, si se van necesitando por algún software que lo pida, ahí los vamos habilitando, pero si no, no habilitemos nada. Hola, hola, saluden al computador. Estamos preparando todo para ti. Aquí hay enanitos en este momento trabajando, instalando programas, instalando el hardware, conjuntando cables y esas cosas. Qué mentira si ya vieron que la placa es así planita. No cabe gente aquí adentro, o sea, ¿qué puede pensar eso? La imaginación. Esto puede tardar varios minutos. Ellos nos dijeron que iban a tardar varios minutos porque están suponiendo que podríamos instalar... Oh, pasó una modito. Que estamos instalando el Windows en un disco duro normal. En un disco duro SSD. Intel Core i5 de séptima generación. Lo único que le falta a este computador es un chip gráfico. No solo para jugar, sino que el chip gráfico libera a la CPU de todo el procesamiento visual, o sea, incluso las ventanas del Windows, todo puede ser procesado a través de un chip secundario y no del CPU principal. Casi ha terminado. 47 minutos. ¡Chachán! Estamos en Windows. ¿Ya? Voy a hacer lo que mencioné. Incluso sin driver instalados, porque aquí faltan los controladores ahora del CPU y todo, funciona súper rápido. 16 GB de RAM. Eso quiere decir que tenía una... Oh, pero no creo que se vea, confíen en mí. 16 GB de RAM. Y nuestro querido disco duro SSD de 250 GB instalado. ¿Ya? Así que... bien. Este computador ahora se le instalan los programas necesarios y... va a volar. Quizás voy a hacer un videito de cuánto se demora después de iniciar con todo instalado y todo. Pero por ahora, ese es el video primero para la persona dueña de este computador y para YouTube, para Tech SOS. Chaito.